I'm in church. I am praying with the pastor. I will be back by 11 o'clock. Abeg o, help me tell the children to sleep and read their book. I love you. Oshakabarata sakaba. One night stand. God will punish you. You don't know. You don't know why it's going on. No go there. Wetin happen? Make we go inside go enjoy now. Go do wetin? Ah, we go enjoy now. Abeg, make we go, make we go. Go where? Make we go enjoy. No be this enjoy wey we wan go enjoy now better pass this one. Wetin you dey talk? See this one, you don tey. Why I do am last? You don tey, and this day go sweet. See. This day go sweet. See, sabi do am o. Leave these people. No go, no go. Come, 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 come. You wan comot? You wan comot leave me? You no wan follow me go? I no dey go, make we go, joor. You no wan go? Give me the phone wey I give you. Okay, you wan collect your phone? Give me my phone. No wahala. I dey tell you say make we go inside go enjoy. No problem. Your phone. Don't worry, I'll give you. Give me my phone. See your phone. Give me, joor. Even that money, bring am come. You wan still collect the money? Give me money. If I leave you now, you go go finish am. You wan leave me now? I wan go do nko? If I come out, I go come your house. Give me the money. Na people say na your money o. Give me money. No wahala. No wahala. Simple something, you no go follow me. See your money. Give me my money. I dey go. You don take am now, abi? No wan follow person go. Dey go. Go do something. Dey go, no wahala. Dey go. E dey smoke igbo. E dey take Indian. No be juju be that. My papa tell me say make I dey hard work. That's why see where I dey now. The blood of Jesus. Photo. No be juju be that. Are you playing? What type of playing is this? There is God o. Photo. No be juju be that. The blood of Jesus. What did I say? I will soon beat someone's child. What is the meaning of all this? Na me, na me talk.